Ib tsoom phooj ywg, ib tsoom nam tsoom txiv, kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tus, nyob zoo. Peb sib koom sab, peb sib ntsib, peb cog qos ntoo ua ke na. Hnub no kuv tuaj cog qos ntoo, cov me nyuam tod yog kuv cov tuaj cog qos ntoo. Hnub no yog lub 5 hlis vas thib 5 lawm. Ib tsoom phooj ywg, zoo sab kawg nkaus, mej noj nyob li cas lawm? Tsis muaj sij hawm kiag li, kuv txhad li tsis tau tawm tuaj nrog peb sib tham sib ntsib lawm xwb. Tseg tau ntev kawg li lawm ib tsoom phooj ywg, ib tsoom kwv tij kwv npawg. Hnub no peb tau sib ntsib zoo sab na, peb cog qos ntoo ua ke, ntuj tshav tshav kawg nkaus. Hnub saib saib lub ntuj puas lug nag mam cog xwb ces lig zuj zus lawm. Ces hnub no thiaj li yuav tuaj cog. Cov teb no yog muab tsheb laij tag, ua ib tug ntswg ib tug ntswg ib pav ib pav li no mam cog qos rau. Ib tsoom phooj ywg, txuj kev txom nyem ua laj ua teb noj ib xyoos dhau ib xyoos lawm luj zuj zus, ua cas yuav nyuaj ua luaj, noj tag ib cim los yuav rov los ua ib cim li no hab. Ib tsoom phooj ywg, 5 moos lawm ces peb yuav mus tsev lawm na. Cog tsis tau tag, tshuav ib qho me me, peb kig mam tuaj khees. Ib tsoom phooj ywg, cov me nyuam lug ces peb yuav mus tsev lawm. Peb sib ntsib li no. Ib tsoom phooj ywg, qhov av ntawm no yog kuv cov npawg le, puab nyob dleb puab tuaj yuav tau ces puab tsis saib, puab saib tsis tau ces puab kom kuv pab ua teb pab saib. Yuav muaj muag thiab na, yuav muaj muag hab leej twg muaj nyiaj xav yuav av nyob no ces yuav na. Qhov av no yooj yim, ze heev na. Txuj kev tsheb luj ces lug kiag ntawm no xwb, lug kiag ntawm tus aub no xwb na. Qhov av ntawm no ces npuab nkaus txuj kev tsheb luj no na. Txuj kev tsheb no tom ntej no yuav pua yas no. Kev tsheb no yog moog rau nrag Av Lab, moog no pem yog moog rau pem lub zog Moob, zos Haj Kiab. Ces cov av ces yog txuas nkaus ntug kev no nrag, ncua npuab ntug kev no thaj tsam li ntawm 60 mev. Qhov no nrag yog 100 tawm mev. Ib tsoom phooj ywg, cov npawg cov phooj ywg xav yuav av nyob, xav yuav av tseg cia tom ntej tau lug nyob, qhov no yog ib qho zoo heev. Yog leej twg xav yuav maj maj na, muag tsis kim heev hab, es ha qha rau kuv mam li muab tus tswv rau mej nrug tham los tau. Zoo sab sib ntsib li no na. Lub tsheb tab tom lug mus, peb sib ntsib li no. Peb sib ntsib li no ces mam sib ntsib dlua. Ces dhau qhov no ces mus sawv sim npaj ces kuv yuav mus tsev lawm. 5 moos tawm lawm ces mus tsev, pig kig mam tuaj ua teb dlua.